Ej, začni lovleti tako, kaj treba. S hiti? Hudimi hiti. Ne, dajmo raj kaj drugega. Pride polnoč, zdaj dvignimo čaše, polnoč je. Sometimes I get a good feeling. I came in like a wrecking ball. Hello darkness, my old friend. Ej, sama ne bi bilo dobro, da v polnoči, ko se začne ognjemet, daš meni znat hod, veš, ko začne skra! Ampak, če pa hočeš prijeti v novlec z babam, ne? Pa. Babe! Hit Radio Antena.